Күндү биир дойдулаахтарым, Ньурба улууһун олохтоохторо, убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, киэх Ньурба ыалдьытымсах Ньурба дьонун-сэргэтин аатыттан самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтар күннэринэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу күҥҥэ хас биирдии Саха сирин дьонугар-сэргэтигэр сүрэҕэр ыһыахтар уонна самаан сайын кэрэ көстүүлэрэ, кини кэрэтэ барыбытыгар баар буоллун. Биһигини барыбытын тумуу, дьаан-дьаһах туора хаамтын. Ыһыахтарынан күндү биир дойдулаахтарым. Эмньик тыйыс этиилээх, эттээх ат миинньэлээх эдэр сайын кэлбитинэн, үтүө-мааны күн үүммүтүнэн урааҥхай сахалар эһиэхэ үгүрү-сүгүрү буоллун. Кырыктыйбыт төбөлөөх кырдьаҕаскаан үтүө-мааны дьоннорбор сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан эһигини Кыайыы сылынан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Кыайыы өрөгөйүн өлбөт-сүппэт үс кута кэнчээри ыччат кэпсээнигэр Кыыс оҕо ырыатыгар ылланан, быйылгы сылбыт сүгүрүйүү сыла буолар. Эһиги үтүө ааккытыгар иэгэйэр икки атахтаах иитимдьитин тэринэр илгэ сайыммыт илгэлээх эрэ буоллун, быйаҥнаах эрэ буоллун, доруобай, дьоллоох эрэ буолуҥ. Баҕарабын эһиэхэ аал уоккут өссө күүскэ күөдьүйэн, үйэлэртэн үйэлэргэ үөрүү-көтүү аргыстаныҥ. Үктээн ааспыт сиргитигэр үрүҥ илгэ барахсан үүнэ үксүү турдун, хонон ааспыт сиргитигэр хороҕоркоон муостааххыт хойдо элбии турдун. Сайдар, үүнэр ыччаттаах сахам дьоно, үүнүҥ, сайдыҥ, тулуурдаах, дьулуурдаах, дьаныардаах буолуҥ.